4.2 भोली चिटचॅट अँड मार्जिन क्वेश्चन्स. विद्यार्थी मित्रांनो, आपण भोली या पाठावरील चिटचॅट ॲक्टिव्हिटी आणि मार्जिन क्वेश्चन्सची उत्तरे अतिशय सोप्या पद्धतीने कशी लिहायची ते पाहणार आहोत. तुम्ही तुमची वही व पेन सोबत ठेवा, म्हणजे महत्त्वाची माहिती तुम्हाला लिहून घेता येईल. प्रथम आपण या पाठावरील वॉर्मिंग अपमधील चिटचॅट ॲक्टिव्हिटी पाहूया. क्वेश्चन नंबर 1. डिस्कस द फॉलोइंग इन युअर ग्रुप्स. तुमच्या गटात चर्चा करा. ए. व्हेरियस सोशल इव्हिल्स दॅट एक्झिस्ट इन बिग सिटीज, स्मॉल टाउन्स, विलेजेस. म्हणजे आपल्याला कशावर चर्चा करायची आहे? समाजात असलेली विविध सामाजिक दुष्कृत्ये की जी आपल्याला मोठ्या शहरात, छोट्या नगरात, गावात पाहायला मिळतात. बिग सिटीजमधील कोणती सामाजिक दुष्कृत्ये सांगता येतील? चाइल्ड लेबर, सायबर क्राईम, करप्शन, रॅपिड अर्बनायझेशन. स्मॉल टाउन्स, ब्लाइंड फेथ, चाइल्ड मॅरेज, पॉवर्टी, इलिटरसी, लूटिंग. विलेजेस, पॉवर्टी, सुपरस्टिशन्स, illiteracy, lack of law and order. In all groups, domestic violence, dowry system, female foeticide, gender inequality. यापेक्षा वेगळी दुष्कृत्ये देखील तुम्ही लिहू शकता. पुढील प्रश्न पाहूया. क्वेश्चन नंबर 2. व्हेरी फ्यू यंगस्टर्स लाईक टू टेक अप सोशल वर्क ॲज अ करिअर. फारच थोड्या तरुणांना समाजसेवेचे काम व्यवसाय म्हणून स्वीकारायला आवडते. डिस्कस रिझन्स व्हाय दे डू नॉट टेक इट अप सिरियसली. तर ते समाजसेवेच्या व्यवसायाकडे गांभीर्याने का पाहत नाहीत या कारणांची चर्चा करा. मग कोणकोणते कारणे सांगता येतील बरं? व्हेरी फ्यू यंगस्टर्स लाईक टू टेक अप सोशल वर्क ॲज अ करिअर, बट द मोस्ट ऑफ यंगस्टर्स डोंट लाईक इट. देर आर मेनी रिझन्स. सोशल वर्क डिमांड्स commitment, dedication, and valuable time. Youngsters have other important priorities like education, good job, good position, and so on. In today's money-minded society, youngsters are constantly trying to earn a good living. Social work is not an area that will help them fulfill their financial goal. Also, the importance of social work needs to be taught them at a primary level. In social work, there is uncertainty of future. So we find the most of youngsters do not take social work as a career. चला, पुढील प्रश्न पाहूया. Adjectives and some adverbs can be used in 3 degrees of comparison. विशेषणे आणि काही क्रियाविशेषणे सम, तर व तम अशा 3 तुलना दर्शविणाऱ्या रूपात वापरता येतात. पॉझिटिव्ह समभाव. फॉर एक्झाम्पल, कोल्ड, टॉल, हेवी, फास्ट, ब्युटिफुल, लिटिल. कंपॅरेटिव्ह तरभाव. फॉर एक्झाम्पल, कोल्डर, टॉलर, हेवियर, फास्टर, मोर ब्युटिफुल, लेस. सुपरलेटिव्ह तमभाव. फॉर एक्झाम्पल, कोल्डेस्ट, टॉलेस्ट, हेविएस्ट, फास्टेस्ट, मोस्ट ब्युटिफुल, लिस्ट. फिल इन द टेबल. तक्ता पूर्ण करा. तुम्ही जर माझा ग्रामरमधील डिग्रीचा व्हिडिओ पाहिला तर तुम्हाला अगदी सहजपणे तक्ता पूर्ण करता येईल. त्यामध्ये डिग्री म्हणजे काय व त्याचे 3 प्रकार अतिशय सोप्या पद्धतीने समजावून सांगितले आहेत. चला, आता आपण तक्ता पूर्ण करूया. पॉझिटिव्ह, कंपॅरेटिव्ह, सुपरलेटिव्ह. सिंपल, सिम्पलर, सिम्पलेस्ट. प्रिटी, प्रिटियर, प्रिटिएस्ट. डीप, डीपर, डीपेस्ट. इंटेलिजंट, मोर इंटेलिजंट, मोस्ट इंटेलिजंट. गुड, बेटर, बेस्ट. अफेक्शनेट, मोर अफेक्शनेट, मोस्ट अफेक्शनेट. यंग, यंगर, यंगेस्ट. नियर, नियरर, नियरेस्ट. वीक, वीकर, वीकेस्ट. मच और मेनी, मोर, मोस्ट. चला, पुढील प्रश्न पाहूया. क्वेश्चन नंबर 2. पिक आउट हिंदी वर्ड्स यूज इन द स्टोरी रिटन इन इंग्लिश. या गोष्टीतील इंग्रजीत लिहिलेले हिंदी शब्द लिहा. गिव्ह देअर इंग्लिश अल्टरनेटिव्ह. त्यांचे पर्यायी इंग्रजी शब्द लिहा. ए. भोली, सिम्पल्टन. नंबरदार, द रेव्हेन्यू ऑफिशियल. तहसीलदार, द चीफ ऑफिशियल ऑफ एनी इंडियन सबडिस्ट्रिक्ट
or head of tehsil. Cinema, movie, Pitaji, father, Izzat, respect, reputation, साहिब, सर. चिटचॅट ॲक्टिव्हिटीमधील शेवटचा प्रश्न पाहूया. क्वेश्चन नंबर 3. राईट 3 ॲडव्हान्टेजेस अँड 3 ड्रॉबॅक्स फॉर इच ऑफ द फॉलोइंग. खालील प्रत्येकाचे 3 फायदे व 3 दोष लिहा. प्रथम आपण सिटी लाईफचे फायदे व तोटे लिहूया. सिटी लाईफ ॲडव्हान्टेजेस: बेटर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्च्युनिटीज, गुड ट्रान्सपोर्ट सिस्टीम, ॲक्सेस टेक्नॉलॉजी. आता ड्रॉबॅक म्हणजे सिटी लाईफचे तोटे पाहूया. हार्मफुल पोल्युशन, हाय कॉस्ट ऑफ लिव्हिंग, फास्ट लाईफ. विलेज लाईफ ॲडव्हान्टेजेस: खेड्यातील जीवनाचे फायदे, पीसफुल अँड क्वाईट एन्व्हायरमेंट, एन्जॉय ब्युटी ऑफ नेचर, ब्युटिफुल लँडस्केप. आता ड्रॉबॅक्स म्हणजेच तोटे पाहूया. इलिटरसी, ब्लाइंड फेथ अँड सुपरस्टिशन्स, लॅक ऑफ करिअर अपॉर्च्युनिटीज. आता या पाठातील मार्जिन क्वेश्चन्स पाहूया. क्वेश्चन नंबर 1. थिंक अँड डिस्कस. विचार करा आणि चर्चा करा. ॲपिअरन्स ऑफ भोली. भोलीचे रूप, त्याचे वर्णन करूया. भोली वॉज सिम्पलटन बॅकवर्ड चाइल्ड. हर एंटायर बॉडी वॉज परमनंटली डिसफिगर्ड by deep black bookmarks. She always clad in old dirty clothes. She was very weak. She had neither good looks nor intelligence. Question number 2. Ramlal's decision to admit her to school. रामलालचा तिला शाळेत घालण्याविषयीचा निर्णय. मग कोणता निर्णय घेतला होता रामलालने? रामलाल decided to send Bholi to school because the tehsildar asked Ramlal to set an example before the village by sending his daughter to school. Ramlal did not have the courage to disobey the tehsildar. Ramlal's wife agreed to send Bholi to school as she thought there was little chance of her ever getting married. They thought that at school the teachers would worry about her. Question number 3. Why did Ramlal's wife oppose sending Bholi to school? रामलालच्या पत्नीने भोळीला शाळेत पाठवण्यास विरोध का केला? Ramlal's wife opposed sending Bholi to school because she thought that if she went to school, nobody would marry her. Question number 4. How did Bholi's parents change her appearance? भोळीच्या आईवडिलांनी तिचे रूप कसे बदलवले? Bholi's parents changed her appearance by giving her a clean dress. Oil was rubbed into her dry and matted hair. She was bathed. She was given some decent clothes. चला पुढील प्रश्न पाहूया. What made the class attractive to Bholi? कोणत्या गोष्टीमुळे भोळीला तो वर्ग आकर्षक वाटला? Bholi was fascinated by the colors of the pictures on the wall. There were many girls of her own age in the class. Her lady teacher was also kind to her. These things made the class appear attractive to Bholi. Question number 6. Why did Bholi feel ashamed? भोळी का शरमली किंवा लाजली? Bholi felt ashamed because when the teacher asked her name, she stammered and could not tell her name to the teacher. Question number 7. How would you describe the teacher's attitude towards Bholi? Give 3 to 4 points. भोळीविषयी शिक्षिकेच्या दृष्टिकोनाचे वर्णन तुम्ही कसे कराल? 3 ते 4 मुद्दे द्या. The teacher had a very sympathetic attitude towards Bholi. When Bholi couldn't say her name, the teacher took Bholi's name in a soft and soothing voice which touched Bholi's heart. She understood Bholi's difficulties and problems. She even gave Bholi a book to read that had pictures in it. She gave her the hope of a future. The teacher looked upon Bholi as a challenging case. चला पुढील प्रश्न पाहूया. क्वेश्चन नंबर 8. Which words could Bholi utter whole? कोणते शब्द भोळीला पूर्णपणे उच्चारता आले? The words that Bholi could utter whole were her name Bholi and the word yes. Question number 9. How did the teacher
encouraged Bholi to overcome her stammering. भोळीच्या तोतरेपणावर मात करण्याकरता त्या शिक्षिकेने तिला कसे प्रोत्साहन दिले? When Bholi couldn't say her name, the teacher took Bholi's name in a soft and soothing voice. Then she politely asked Bholi to get up and ask her to try saying her name again. With the teacher's encouraging words, Bholi could give up her stammering and overcome her fear. Question number 10. What were the drawbacks of Bishambar as a bridegroom? नवरदेव म्हणून बिशंबरमध्ये कोणत्या उणिवा होत्या? Bishambar had a limp. He was a heartless man. He had children from his first wife. He was as old as Bholi's father. He was more interested in money. Question number 11. Why were Bholi's parents eager to accept Bishambar's proposal for marriage? बिशंबरचा लग्नाचा प्रस्ताव स्वीकारण्यास भोळीचे आईवडील उत्सुक का होते? Bholi's parents were eager to accept Bishambar's proposal for marriage because of the following reasons. He was very rich. He had a big shop and his own house. He wasn't asking for dowry. Bishambar did not know about her pockmarks and lack of sense. Bholi's parents were also afraid that if they didn't accept his proposal, Bholi would remain unmarried for her entire life. Question number 12. Why did the bridegroom refuse to garland Bholi? नवऱ्या मुलाने भोळीला हार घालण्याचे का नाकारले? When Bholi's face was uncovered, the bridegroom saw her pockmarked face. So he demanded 5,000 rupees from her and refused to garland Bholi until her father gave him 5,000 rupees. चला पुढील प्रश्न पाहूया. Question number 13. What was the expression on the Bholi's face? भोळीच्या चेहऱ्यावर कोणते भाव होते? Bholi's eyes were not downcast. She was looking straight at her prospective husband. Her eyes had the expression of cold contempt. Question number 14. What shocked the family members? कुटुंबातील व्यक्तींना कोणता धक्का बसला? When Bishambar demanded money from Bholi's father, Bholi flung the garland into the fire and threw away the veil. She called her father in a loud and clear voice. Bholi's changed manner shocked the family members. Question number 15. Besides the humiliation and grief, what was Ramlal afraid of? शर्मिंदा आणि दुःखी झाल्यावरही रामलालला कशाची भीती वाटत होती? Besides the humiliation and grief, Ramlal was afraid that if Bishambar left, no one would ever marry Bholi. चला आता शेवटचा प्रश्न पाहूया. Question number 16. Name the artist and the masterpiece. कलाकार आणि सर्वोत्कृष्ट कलाकृतीचे नाव लिहा. The teacher was the real artist and Bholi was the master.